J'en reviens pas. On va rencontrer Tommy Tonnerre. C'est mon acteur préféré. Il a tout pour lui. Il est fort, il est musclé, il est balèze pour soulever des trucs. Et son regard est si profond qu'on pourrait se noyer dedans. Eh, vous vous souvenez de la scène où il descend à ski la montagne hantée poursuivi par des ninjas pirates? C'était dans quel film déjà? Ninja pirate à ski de la montagne hantée. Ah, je crois pas que c'était ça. Ces films sont pas mal, mais ces scènes d'action sont pas vraiment réalistes. Oh, s'il te plaît, arrête! Y a pas plus réaliste que son combat sous-marin contre un ours dans le 3e volet de Commando Mutant. Mesdames et messieurs, il est ici pour faire la promo de son dernier film et des jouets de mauvaise qualité du May 1000 qui, entre parenthèses, sont 10% moins dangereux et coupants qu'avant. Aïe, ah ouais, je me suis coupé. Enfin bref, le voilà, la star de Tommy Tonnerre présente Tommy Tonnerre dans la naissance du roi Tonnerre, Tommy... Tonnerre. Tommy est très heureux d'être ici. Oh, c'est vraiment un trou paumé cet endroit. Tommy, tu es mon héros. Ah, t'es génial. Peut-être que toi aussi, un jour, tu seras un héros. Oh. Bonjour, monsieur Tonnerre, on est de grands fans. Ah, t'es génial. Peut-être que vous aussi, un jour, vous serez des héros. T'as entendu ça, Sonic? Tommy dit qu'un jour je pourrais être un héros. T'es un héros, Tails. Merci. Mais ça me touche moins quand ça vient de toi. Excusez-moi, poussez-vous. Grand reporter dans la place, voilà. Nous sommes avec Tommy Tonnerre, star du cinéma, humanitaire au grand cœur et roi de la distribution de pêche dans la poire. J'aime les poires. Enfin bref, Tommy Tonnerre est un héros. C'est pas un héros, c'est un acteur. Il sauve pas de vie pour de vrai. Eh bien, moi, vous m'avez sauvé la vie, Tommy Tonnerre. Quand j'étais malade, vos films ont réussi à me faire tenir le coup alors que j'avais perdu tout espoir. Vous êtes un véritable héros. Non, d'accord, il a sauvé une gentille mamie. Alors, paniquez pas, mais bon, Eggman nous attaque. Chacun pour soi, que vous soyez homme, femme, enfant ou n'importe quoi d'autre. Et moi d'abord. J'avais dit 13 à la douzaine. Ça veut dire 13 pâtisseries au beurre, pas 12. C'est pas tes oignons, hérisson. Lequel, tu peux me lancer la baguette d'hier? C'est parti, mon kiki. Et pourquoi les gens me rejettent quand j'essaie de me lier avec eux dans des pipes? Tommy doit l'avouer, Tommy est impressionné. Peut-être qu'un jour même toi, tu pourras être un héros. Ok, tu marques un point. Tommy Tonnerre n'est pas un héros. C'est juste un acteur beau comme un dieu. Numéro 1 au box-office. Et riche à un point que tu ne peux pas imaginer. Mais je ne suis pas comme toi un héros. Content de te l'entendre. D'ailleurs, ça me fait penser, Tommy peut-il te suivre quelques jours? Ça l'aiderait beaucoup à se mettre dans le rôle pour son prochain film d'action. Sérieux? La classe. Je me sens toujours suivi. Je sais pas. T'es un peu... Égocentrique? Voilà. Et y a pas de place pour l'ego dans l'équipe Sonic. Et ses amis. J'allais vous inclure. Mais bon, pas nominativement. Bref, je crois pas que ce soit une bonne idée, ok? Toc, toc. Je fais ça vu que tu n'as pas de porte. Ça me fait de la peine pour toi. Qu'est-ce que tu veux, Tommy? Tu avais raison. Pour être un héros, c'est pas une question d'ego. C'est plus une question de cadeau. J'ai fait sculpter ton beau visage dans une pastèque. Bien, tu m'autorises à te suivre dans tes aventures maintenant? Blâme. C'est le bruit que ça aurait fait si j'avais eu une porte. Waouh, je savais pas que le May Burger avait un espace VIP. Il n'y en a pas. Par ici, monsieur Tonnerre. Waouh, il n'a pas soupiré en nous voyant arriver. Quand on traîne avec Tommy Tonnerre, on est traité comme une star à tout point de vue. Waouh, ces assiettes sont si propres qu'on pourrait manger dedans. Merci pour l'invitation, Tommy. C'est très gentil de votre part. C'est cela, oui. Au fait, Amy, à propos de ton copain Sonic, Dis, je me disais, et personne ne me l'a suggéré. Tu devrais lui donner une seconde chance. Laisse-le te suivre quelques jours. Mais il est tellement bidon. Faut être idiot pour se laisser charmer par un tel crétin. Sûrement. Mais bon, ce n'est pas toi qui disais que ces films manquaient cruellement de réalisme. T'as la possibilité de corriger ça. Il pourrait enfin montrer dans un de ses films ce que c'est que d'être un héros. D'accord, je vais lui laisser sa chance. Maintenant, excuse-moi, je dois finir de manger une pastèque sculptée dans laquelle on a sculpté ma tête. tu ne vas pas le regretter. Tommy est tellement content d'apprendre à devenir un héros.
Tant mieux, mais évite de te mettre dans mes pattes. Tu ne sauras même pas que je suis là. Alors dis, tu fais quoi pour garder la forme? Tu te couches à quelle heure? Et à quelle heure tu te lèves? Dis-moi. Tu aimes le gazpacho? C'est ta couleur naturelle ou tu te teins? Non, c'est insupportable d'être suivi par un type aussi énervant. Ouais, bah désolé. Pas toi, lui. C'est dingue. Les gens ne comprennent pas que nous, les héros, on a parfois besoin de râler. Ah. Ah. Oh. Ah. Il y a un cambriolage au village. Vous vous rendez compte du prix de ces trucs? Ah, c'est vraiment du vol. Oh, encore les bandits belettes. Et en plus, ils se croient drôles. Les amis, au boulot. Tommy, tu t'en mêles pas. Tails, tu m'emmènes? Et c'est comme ça qu'on a... Coupé! Oh, c'était génial! Et ça vous dérange de faire une deuxième prise? J'ai une idée qui pourrait nettement améliorer la séquence. On fait pas de deuxième prise dans une bataille. Ah non, c'est pas grave, on peut refaire la prise si ça peut faire plaisir à Tommy Tonnerre. Ok, alors, vous allez bien rester comme ça, l'air déçu, épuisé, humilié. Et là, Tommy arrive et il vous ligote. Vous avez bien vu, chers téléspectateurs, la star de cinéma Tommy Tonnerre vient de capturer à lui seul cette bande de méchants bandits. Chapeau! Je n'y serais jamais arrivé seul. On m'a bien aidé. Je remercie mon manager, mon agent, mon styliste, le petit bêta avec les deux queues, là. Je crois qu'il parle de moi. Et bien sûr, Sonic. C'est lui qui m'a appris à devenir le héros réaliste que je suis aujourd'hui. Non, c'est plus une tête qu'il a, c'est une pastèque. Toc, toc. Toujours pas de porte, hein? Qu'est-ce que tu veux, Tommy? Oh, je voulais te remercier d'avoir appris à Tommy à penser, à agir et à se sentir comme un vrai héros. Maintenant, Tommy peut assurer tout seul. Tommy ne croit quand même pas... Oh, je veux dire, tu ne crois quand même pas que t'as arrêté ces bandits belettes seul, non? D'accord, Tommy comprend ce qui t'arrive. Tu es jaloux. Lui aussi, Tommy serait jaloux de Tommy. Quoi? Mais je suis pas jaloux! Tommy n'a pas le temps de discuter. Il va passer dans l'émission télé de Laurent Houtan. Sur ce, Tommy s'en va. Alors, Tommy, racontez-nous votre fameux combat épique contre ces satanés nuisibles. C'est criminel. Oh, ouais. Tommy a vu ces bandits, il y en avait au moins 50. Ils faisaient 2 mètres de haut, avec de grosses machettes. Tommy les a regardés et leur a dit « Vous êtes fichus, les gars. » Ils n'ont pas eu le temps de faire des singeries. Difficile quand ceux-ci ont le code de l'arme nucléaire. J'aime faire des muffins toute la soirée. Waouh! Vous avez vraiment peur de rien? Pas même du terrible Dr. Eggman? Dès comme lui, j'en écrase 12 les yeux bandés. T'entends ça, crâne d'œuf? Tommy Tonnerre te lance un défi. Mais il me cherche. J'imagine qu'il va falloir que je riposte. Bon, bah ma soirée est fichue, j'ai plus qu'à mettre un pantalon. Non, sois honnête avec moi. Comment t'as trouvé Tommy? Ouais, les talonnettes, ça me réussit. Tiens, ça ne serait pas Tommy le pipoteur, superstar international? Oh, ça m'a blessé ce que t'as dit. Malcolm, je te rappelle. Hé, mon pote, faut pas prendre au sérieux tout ce que dit Tommy. C'est pour faire rire la galerie. Ah, d'accord, ça change tout. Alors dans ce cas-là, oblitérateur pote, massacre-le! Maman! Je suis pas un héros, je suis qu'un acteur. Bon, particulièrement doué. Mais bon, et je m'appelle pas Tommy Tonnerre. Mon nom, c'est Francis Face de Moule. Très bien, face de moule. Dans ce cas-là... Oh, mais qu'est-ce qu'il t'a fait, mon petit oblitérateur bot, à part avoir essayé de t'oblitérer? Ah, tu as de la chance, mes muffins sont cuits. Nous venons d'arriver sur le lieu de ce qui semble avoir été un combat épique entre Tommy Tonnerre et Eggman. Demandons à ce badaud de nous raconter les derniers exploits de Tommy durant cette bataille.
Tommy a été génial. Un grand héros. Ouais, c'est pas faux. Tommy a assuré. Et maintenant qu'il a bien étudié l'héroïsme, Tommy est prêt à interpréter un rôle de façon nuancée et complexe dans son prochain film hyper réaliste, Le retour de la revanche des fourmis géantes de l'espace. Sonic, tu as fait preuve d'une grande maturité en partageant la vedette avec Tommy. C'est pour ça qu'on t'a préparé une surprise. Tu vas adorer les huîtres Louis XVI. On veut aller à l'espace VIP. Je vois pas de quoi vous parlez. Il n'y a jamais eu d'espace VIP. Ah, j'en étais sûr. Je vais t'attraper. Hé, l'oursin bleu, t'es sur mon transat. Jusqu'à preuve du contraire, il n'y avait pas ton nom dessus. Je suis parti chercher une pizza et une glace et j'ai laissé Scorpion Bat me garder la place. Toi, y a qu'une manière de te faire pardonner. Tu sais quoi faire. Enfin non, boîte de conserve, à l'attaque! Hé, il était à moi. J'imagine que je dois te remercier. Quoi? Tu sais bien que j'adore écrabouiller des trucs, Sonic. Alors pourquoi est-ce que tu me laisses pas le faire? On est censé être une équipe. Parfois, c'est plus rapide si je fais les choses moi-même. J'ai du sable dans tous les recoins. Je vais mettre des semaines à m'en débarrasser. Et quand je dis je veux dire vous. Petite seconde, je ne suis pas visible. Oh non, il y en a deux sur lequel je dois tirer. Frérot! Mais bon sang, mais qui êtes-vous? Steve Eggman, le frère que t'as perdu de vue. Oh, c'est sympa chez toi. Et ça là-bas, c'est un canapé lit? Non, enfin, je veux dire, si, mais tu dois t'en aller. Les réunions de famille, c'est pas vraiment mon truc, désolé. J'ai plein de plans diaboliques à échafauder pour battre la bande à Sonic. Oh, mais je peux t'aider, j'ai certaines capacités spéciales qui pourraient te servir. En fait, le truc, Steve, c'est ça. Bon, il n'y a pas 35 possibilités. A, tu es un imposteur et on ne peut pas te faire confiance. Ou B, t'es vraiment mon frère et on ne peut définitivement pas te faire confiance. Alors, joue du balai. Ah là, tu fais une grosse erreur et je vais te le prouver. Tu verras. Bon, c'est le genre de choses que mon frère pourrait dire. Salut, crâne d'œuf. C'est quoi cette perruque? Non, tu dois me confondre avec mon frère, qui n'est qu'un gros nul. Moi, c'est Steve Eggman. Ah ouais? Ah non, sérieux, entre nous, ton déguisement, il craint, hein? Sonic, te voilà enfin. Oh, la plaie, mais qu'est-ce qu'il fait là, lui? Je m'occupais de mes affaires jusqu'à ce que tu te pointes avec ta face de bidet. Eh, c'est toi la face de bidet, avec toutes tes mèches blondes ridicules. T'es jaloux, c'est ça, hein, boule à zéro. Arrête ça tout de suite, je supporte pas ta présence. Ah, enfin, tu t'intéresses à moi. Il est temps de défoncer ce gros tas de ferraille. Waouh! Merci, Steve. Je savais qu'on ne pouvait pas te faire confiance. Ouais. Les amis, vous n'allez pas le croire. J'ai croisé le frère d'Eggman. Il m'a libéré d'un bloc de glace. C'est vrai. Salut Sonic, t'as vu mon nouveau costume? Je me suis dit qu'il allait m'en falloir un pour rejoindre votre équipe. On peut savoir de quoi il parle? Ah bah, Steve m'a sauvé de Decimator Bot. Je lui ai demandé de nous rejoindre. Ah, ah. Il m'inspire pas confiance. Ce gars me rappelle quelqu'un, mais j'arrive pas à me souvenir qui. Tu ne crois pas que tu aurais dû nous consulter? Oh wow, le volcan d'à côté vient d'entrer en éruption. Oh, quelle chance! Voici les secours. Alors oui, nos maisons ont été détruites par la lave. Mais bon, vous pourriez peut-être nous sauver, même si après nous n'aurons nulle part où aller. Je propose qu'on les laisse là. Vous en faites pas, les amis, je gère. Aïe! Je crois que je
je me suis tordu la cheville en marchant sur ce tronc coupé à la va-vite. Mais bon, surtout ne vous inquiétez pas pour ça. Qu'est-ce que je vous disais? Beau travail, Steve. Y avait rien d'extraordinaire. Allez, Steve à la rescousse! Wouhou! Oh, regardez, c'est le type qui s'est introduit dans mon magasin et qui s'est goiffré avec mes légumes. Bah quoi, t'es revenu me chourer un navet? Qui, moi? C'est n'importe quoi. Les légumes, moi, j'en mange jamais. C'est le type qui a dévalisé mon magasin. Il a volé tout mon stock de colle. Mais c'est n'importe quoi. Je mange presque jamais de colle. Il y a trop d'accusations portées à l'encontre de Knuckles. Comme on dit, il n'y a pas de fumée sans feu. On doit se débarrasser de lui. T'es folle? Knuckles est innocent. Qu'est-ce que tu racontes, Styx? Non, Sonic, elle a raison. Il n'y a jamais de fumée sans feu. Et s'il y a du feu, il y a du camping. Je vais aller monter une tente à l'extérieur du village jusqu'à ce que ça se calme. Alors, il paraît qu'en fait, Knuckles est un voleur. Oh, moi qui croyais le connaître. Mais c'est quoi cette histoire? Un petit oiseau m'a dit que Knuckles s'était exilé. Je te ferai remarquer que j'ai un nom et que je ne suis pas petit. Styx, c'est toi qui voulais qu'on se sépare de Knuckles. T'as dit, il n'y a pas de fumée sans feu. C'est archi faux. Il y a de multiples raisons d'avoir de la fumée. Il y a les réactions chimiques, les fumigènes, la fumée liquide et dans certains cas, la vapeur peut même être confondue avec de la fumée. T'as vraiment du culot, Styx. Tu chasses notre ami hors du village et tu dis que c'est la faute des fumigènes. J'ai vraiment bien fait de t'avoir dénoncé au gouvernement. Oh, faut que j'aille brûler un paquet de documents. Ignorer la fumée, il n'y a pas de feu. Tails, pourquoi t'as dit ça? Ce n'est pas ton genre. Oh, j'en sais rien, Amy. Je suis un petit peu à cran ces derniers temps. J'aurais besoin de quelqu'un à qui parler pour lui confier ce que je ressens. Le docteur Amy est à ton écoute. Alors, de quoi tu veux parler en premier? Des traumas que tu as eu enfant ou de tes traumas actuels? Hé, je peux savoir pourquoi t'as fait ça? J'ai rien contre toi. Je veux juste te détruire, toi et tes amis multicolores. Bon, oui, c'est un peu contre toi, mais là, je dois protéger ma couverture. Tiens, prends un navet. Je viens de parler à Tails. Bon, je ne veux pas trahir le secret médical d'un de mes clients, mais Tails pense que tu mènes cette équipe droit dans le mur, et je suis d'accord. C'est vrai que parfois, dans le feu de l'action, je la joue perso, mais on est une équipe, on est des amis. Des amis? Oh. Tails, dernièrement, c'est devenu n'importe quoi. Ce serait peut-être mieux si on arrêtait de travailler ensemble. Tu rigoles? Jamais j'arrêterai de me battre à tes côtés. Ma décision est prise. Oh, et voilà, ça y est, tu recommences. Tu prends encore des décisions pour tous les autres. T'as peut-être raison. Peut-être qu'on devrait vraiment se séparer. Tails, écoute, pardon, je me suis un peu mal comporté. Je voudrais juste m'assurer que t'es toujours avec moi. J'ai besoin de mon meilleur ami en ce moment. Désolé, c'est terminé, Sonic. Encore toi? Écoute, je dois t'avouer la vérité. Je ne suis pas ton frère. Ça, je le savais. Je suis Morpho, un robot transformiste venu d'une autre dimension. Ça, je le savais pas. Hop là! Tada! Mais pourquoi tu es ici? Mon créateur a par accident fait sauter notre dimension. Donc, quelle andouille! J'ai été créé par le Dr Eggman. Une andouille géniale! Donc, tu n'es pas mon frère? Non! Négatif! Nada! Du tout! Je ne suis pas de ta famille, ni d'aucune autre famille d'ailleurs! Dans cette dimension ou dans aucune autre, je suis incroyablement pas ton frère! Ça aurait pu être très amusant d'avoir un frère, mais je suppose qu'un robot transformiste, c'est aussi bien. Allez, viens, entre! J'ai décidé de te prouver ma valeur en infiltrant l'équipe de Sonic. J'ai gagné leur confiance et je les ai montés les uns contre les autres. Un vrai frère n'aurait pas trouvé de meilleur plan. Maintenant, Sonic se retrouve tout seul et il est rongé par le doute. Qu'est-ce qui se passe, Eggman? Et Steve? Oh non, pas toi. C'est terminé, Sonic. T'es tombé en plein dans mon piège.
Ah, et grâce à Morpho, le robot transformiste, qui s'avère ne pas être mon frère, tu te retrouves seul, abandonné par tes amis. Ouah, j'adore, c'est génial. T'en fais pas, Sonic, on assure tes arrières. C'était impossible que t'abandonnes l'équipe, même si les choses tournaient mal. Alors j'ai décidé de mener l'enquête. C'est là que Tess a géolocalisé mon communicateur pour me retrouver. Et là, je lui ai tout raconté du plan diabolique de l'Eggman transformiste. Et une chose en entraînant une autre, l'équipe s'est ressoudée. Je crois que mon plan était moins bon que prévu. Tu plaisantes. Je sais que tu n'es qu'un robot transformiste et pas mon véritable frère. Mais que tu puisses imaginer un plan aussi inutilement tordu et compliqué que celui-là, j'adorerais que tu sois mon frère. Je suis pas humain, mais vraiment, ça me touche. Mon Eggmobile est complètement fichu. Comment on va pouvoir rentrer? Merci d'être venu. J'ai quelque chose de génial à partager avec vous. Pourvu que ce soit de la glace, pourvu que ce soit de la glace. Je vous présente ma toute nouvelle invention. Je te préviens, Tails, j'espère que c'est une machine à faire des glaces. Speed à l'attaque! Il arrive pile à temps. Attention, voici la pointe de la technologie défensive. Je l'ai appelé l'hémisphère électromagnétique servant de bouclier protecteur. Je veux dire, le dôme apocalypse? Mais c'est quoi ce truc? Un genre d'hémisphère électromagnétique servant de bouclier protecteur? Non, c'est le dôme apocalypse. Oh, sympa! Mais moi, ça ne m'arrêtera pas! Et quand je dis moi, je veux dire Obliterator Bot! Ah, mais qu'est-ce que c'est? Grâce au dôme apocalypse, le niveau de protection du village est passé de tragédie absolue à tragédie probable. Pour cette raison, nous remettons à Tails le trophée de l'ordre du mérite. C'est pas le trophée de la Ligue de basket junior. Désolé, c'est tout ce qu'on avait. Merci. Maintenant, notre village est libéré de la tyrannie d'Eggman. Désormais, mon dôme apocalypse neutralisera sans problème toute attaque aérienne, et ce pour toujours. Hurrah, vive Tails! On est enfin en sécurité. On m'a dit qu'il y aurait de la tarte. Ah, les femmes et le maire d'abord. Mais nul ne pouvait entrer dans le village. C'est peut-être pour ça que j'ai pu y entrer. Ensuite, je viens de dire que je suis nul. Tails, il faut désactiver le dôme. Eggman s'en sert contre nous. J'arrive pas à atteindre les commandes. Knuckles, désactive-le. Je commence à avoir l'impression de ne pas être le bienvenu chez vous. Très bien, dans ce cas, je m'en vais. Mais attention, de mon plein gré, vu que c'est mon idée. Yop. Parce que son dôme apocalypse était un désastre absolu, je retire sur le sang le trophée de l'ordre du mérite à Tails. Donne-moi ça. Ouh, donnez la tarte! Oh. Calmez-vous 2 secondes, on peut quand même pas demander à Tails de penser à tout. Il a qu'un seul cerveau. Merci, Sonic, mais ils ont raison. Tout est ma faute. J'avais pas prévu qu'Eggman attaquerait par le sol.
Alors, pour avoir reconnu ses torts et aussi parce que son nom est désaggravé dessus, je décide de remettre à Tails le trophée de l'ordre de la honte. Sonic a raison. Je ne suis pas capable de penser à tout vu que je n'ai qu'un seul cerveau. Mais si j'arrivais à me multiplier par 5, je pourrais créer une équipe de super scientifiques. Passionnant, mais ce qui m'intéresse, c'est vous m'achetez ces encyclopédies ou non? Alors, mon équipe de cerveau, on fait quoi maintenant? Oui, je sais pas. T'es trop bête. Même pas vrai. Eh, ce mur a un goût de planche en bois. Sonic, tu veux voir ma nouvelle invention? Tails, c'est pas une invention, c'est des capsules collées sur un papier de chewing-gum. T'as pas l'air bien aujourd'hui. T'as sûrement le ventre vide. Je vais te chercher un mets-burger. Tails? Mais t'as fait super vite. Bon, puisque t'as mangé, on se retrouve chez moi. Tails? Oh, tu tombes bien. Aide-moi à accrocher ce cadre. J'adore rendre service. Hé, Tails, ça te dirait de jouer au volleyball? Pourquoi? Bah parce que j'ai envie d'y jouer. Pourquoi? Je sais pas, moi. Pourquoi? Ok, je compte jusqu'à 3. 1, 2, 3, go! Oh, pourquoi tu es pas parti à 3? Bah, t'as pas dit, Jacques a dit. Bah, on jouait pas à Jacques a dit. Bah alors qu'il l'a dit. Aucune idée. Découvrons-le vite avant que la partie soit finie. Hé, Jacques a dit. Écoute, mon pote, t'as un comportement bizarre. Il faudrait que tu te reposes. Allez, va t'allonger. Hein? Arrête de me demander pourquoi. Pourquoi? Jacques doit bien être quelque part, c'est obligé. Ah, salut Tails, salut Tails, salut Tails. Dis donc, Knuckles, y a rien qui te choque, là, maintenant? Je commence à me demander s'il y aurait pas plusieurs Tails. Oh, pourquoi? Tails a dû s'en servir pour se cloner. Ce type est un génie. Oh, un jour j'aimerais le rencontrer. Ils ont dû chacun hériter d'un 5e de son intelligence. Ça explique pourquoi ils sont tous aussi bêtes. Moi, perso, je les trouve drôlement futés. Mettons-les dans ce machin pour récupérer notre Tails. Venez, les Tails. Allez, venez chercher la balle. Allez, hop. Ça aurait pu mieux se passer. Oh. Hé, ça vous dirait de voir un gâteau qui ressemble au maire? Je vais les occuper. Vous, pendant ce temps, trouvez un gâteau qui ressemble au maire. T'as de la crème au chocolat? Mais qu'est-ce que tu fabriques ici? Tu essaies de m'attaquer par surprise? Pourquoi est-ce que je t'attaquerais? Parce que t'as un ennemi, gros cornichon. Gros cornichon. T'es rigolo. Tu veux être mon copain? Quoi? Nous deux? Oui, mais et Sonic? Qui ça? Ah, voilà, super. J'aime voir un lèche-bot devenir déloyal. Bienvenue dans l'équipe d'Eggman. Premier ordre du jour, trouve-moi une serviette. Eh ben alors, elle est où? De qui tu parles? Mais de la serviette que je t'ai demandé. Va la chercher. J'ai trouvé la crème au chocolat. Oh, mais je m'en moque. Je veux une serviette. C'est une serviette, ça? Je couvre quoi, moi, avec ça? Non, mais tu te moques de moi? Allez, oublie ça. Je vais me débrouiller.
cornichons. Il en manque encore 5. Il faut les retrouver ou Tess ne redeviendra pas comme avant. Hé, les losers! Mon repère est infesté de renards débiles. Je suis un super méchant, pas une nounou pour arriérer. Qu'est-ce que les Tails iraient faire chez toi? Je goinfrerai de crème au chocolat, du moins, c'est ce qu'il me semble. Knuckles, reste là et assure-toi qu'il ne bouge pas d'ici. Je vais faire ce que je peux, mais suite au fiasco avec le gâteau, j'ai perdu en crédibilité. Non, mais c'est pas vrai! Est-ce que je viens tout casser chez vous, moi? Non, mauvais exemple, je passe mon temps à faire ça. Allez, tout le monde dans mon Eggmobile. Une oie, 2 oies, c'est toi! C'est ça, Harry. Cette odeur dans l'Eggmobile va me rester pendant des semaines. Attends, tu pourrais nous aider avec Tails? On sait pas se servir de sa machine. D'accord, je vais regarder, mais seulement parce que je ne veux pas me retrouver avec un Tails dans ma salle de bain. J'ai déjà donné. Intéressant. Vous avez essayé le bouton d'inversion? Mais c'est toi le spécialiste, hein, pas nous. Faisons-les entrer dans la machine. Allez, avancez. Ça va me manquer de plus être plus malin que toi, tu sais. Et moi, ça va me manquer de plus être plus malin que toi. Ouais. Oh, oula, c'était pas très malin. Oh, il est encore bête. Remettez-le à l'intérieur. Non, je veux dire, je me sens tellement bête. J'ai cru que la solution, c'était de me cloner, alors que je n'avais besoin que d'une chose, c'est de mes amis. Non, tu avais besoin de moi. Tes amis n'ont fait qu'empirer les choses. Bon, allez, faut que j'y aille. En plus, je dois faire des courses, vu qu'il y en a un qui a boulotté toute ma crème au chocolat. Si tu savais comme je t'en veux, Tails. Pourquoi?